Bir başka güncel ve önemli konumuz grip salgını. Çocuklarda süper enfeksiyon salgını var. Hastaneler dolu, acil servisler dolu. Peki sebebi ne? Nasıl korumalıyız çocuklarımızı ve kendimizi? Tülay Ayçiçek Tosun konuyla beraber konuşacaklar. Kulak verelim. Çocuklarda grip, soğuk algınlığı, nezle gibi birçok enfeksiyon mevsimindeyiz. Ve özellikle az önce sizin de dediğiniz gibi süper enfeksiyon adını sıklıkla duyuyoruz ve çocuklarda daha çok görünüyor. İşte onun detaylarını soracağız. Bir taraftan belirtileri neler, ebeveynler nasıl önlem almalı? Uzman konuğumuza hemen mikrofonumu uzatacağım. Erkan Temizkan var yanımda, acil tıp uzmanı. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Bir taraftan size soru yöneltirken bir taraftan da acildeyiz. Çocukların seslerini duyuyorum. Az önce bir dikkatim dağıldı. Çok sıklıkla çocuklar mı geliyor? Hastalar, vakalar daha çok çocuklar mı oluyor efendim? Evet, çocuk vakalarda aşırı bir artış var. Kış mevsimindeyiz. Gribal enfeksiyon, influenza'da aşırı miktarda bir acil servise başvuru oluyor. Bunların büyük bir çoğunluğu da çocuklar. O yüzden çok fazla miktarda çocuk sesi duyuyorsunuz. Acilimiz şu anda full dolu. Bütün yataklarımız dolu. Süper enfeksiyon salgınından biraz bahseder misiniz bize? Normal grip ve nezleden farklı bir hastalık mı? Şimdi normalde kışın soğuk algınlığı, grip gibi bir enfeksiyon geçiren kişinin immün sisteminde düşüklük olursa ve bir takım ortamlar hazırlandığı zaman üzerine bakteriyel veya viral ikinci bir enfeksiyon oluyor. Vücut kendini koruyamadığı için buna ikisini birden gördüğümüz için süper enfeksiyon diyoruz. Tabii ki tahmin edeceğiniz gibi geçirmiş olduğu enfeksiyonun üstüne yeni bir enfeksiyon geçirdiği için daha ağır geçiriyor, daha uzun sürüyor ve daha çok insanı yıpratıyor. O yüzden buna biz